Ытыктабыллаах Сунтаар улууһун олохтоохторо, бу күннэргэ Бахтовай бөһүөлэккэ үлэлии кэлбит дьоннорбут анализтарын, ону таһынан кинилэри кытары алтыспыт буолуохтарын сөп диэбит кутана уоһэттэ дьонуттан анализтары ылан Дьокуускай куоракка ыыппыппыт. Олор түмүктэрэ билиннэ. Хомойуох иһин, вахтовай бөһүөлэккэ кэлбит үлэһиттэр аҕыс киһи ыалдьыбыта бигэргэннэ. Бу сарсыарда республикатааҥы оперативнай штабы кытары бу кыыс нөҥүө мунньахтаатыбыт. Ол түмүгүнэн бу ыалдьыбыт дьоннор Сунтаарга инфекционнай балыыһаҕа киирэн ханна даҕаны барбаккалар эмтэнэллэр диэн быһаарыы ылылынна. Оттон биһиги өттүбүтүттэн бу ырынгы саламтатыгар улуустааҥы кииннэммит балыыһаҕа оборудование, ону таһынан эмп-том ыларга билин испииһэк оҥороммут ыытыахпыт. Бу маныттан оперативный штаб өйөөтө. Онуттан дьэ сарсын сөмөлүөтүнэн 5000 одноразовай мааска кэлиэҕэ. Бу маны ас атыылыыр маҕаһыыннар нөҥүө атыылыахпыт. Таҥ ону таһынан сотору кэминэн 12 аҥар тыһыынча мааска кэлиэҕэ. Маны эмиэ атыыга таһаарыахпыт. Так, уонна бу вахтовай бөһүөлэккэ ким даҕаны киирбэтин, тахсыбатын диэн полиция сотрудниктара күннэри-түүннэри онно дьулустуолаан олороллор. Онто биһиги өттүбүттэн оперативный штабтан республиктааҥы Роспотребнадзор салайааччытыгар билигин сурук ыытыахпыт бу вахтовай бөһүөлэги карантиҥҥа ыытарын курдук. Онон ытык-мааны биир дойдулаахпыттан көрдөһүөм этэ улаханнык аймаммаккытыгар бу үлэ барыта хонтуруолга тутуллан турар. Уонна бука бары бэйэ-бэйэбитин харыстаһан, бука бары дьиэҕэ олорон, бука бары доруобай буолуоҕуҥ.